Tallinn sai valmis rattaparkimiskohtade rajamise juhendi. Selle eesmärk on anda ülevaade rattaparkimiskohtade loomise võimalustest. Juhend aitab nii parkimiskohtade välja ehitamisel kui toetuse taotlemisel linnalt. Võrreldes eelmise aastaga rattasõitjate hulk on kasvanud, nii-öelda tuubeldunud, 100% kasvanud. Ja see näitab seda ka, et tegelikult vajadus nende rattamajade järele on vägagi olemas. Et mis selle juhendi eesmärk ongi, et kui tagasi seda rattamaja toetusele on siis olnud ka see, et tahaksime väga teha, aga meil on nii palju küsimusi. Et selle juhendi eesmärk ongi siis panna kõik need nii-öelda esimesed vastused nendesse sellesse juhendis. Rattamaja toetusega hüvitatakse kuni 70% ehitustööde maksumusest, kuid maksimaalselt 10 000 eurot korterelamu kohta. Rattaparkla ehitamiseks on hulgaliselt võimalusi alates olemasoleva ruumi kohandamisest kuni rattamaja ehitamiseni välja. Samas peaks miljööväärtuslikul alal ehitised kohandama vastavalt miljööle. Kindlasti soovitan ka meie poole pöörduda juhul, kui on kavandatakse seda rattamaja, kas siis muinskaitsealale või miljööalale. Et seal tõesti sellised nii-öelda kõrgendatud nõuded just selle arhitektuurile või nii-öelda keskkonda sobivusele on. Aga mul on väga hea meel, et meie miljööala spetsialistid on väga tihedalt selle rattamaja juhendi loomise juures olnud. Võtaks isegi nende vedajad, selle üks vedajatest. Et see tähendab ka seda, et nad tõesti on selle teema enda jaoks läbi mõelnud ja kindlasti oskavad asjakohast nõu anda. Juhend on koostatud eelkõige korteriühistutele, kes hakkavad parendama oma elanike rattaparkimisvõimalusi. Nii nagu autosid, tuleb ka rattaid aasta-aastalt juurde.